Karbi akhei lake inglong aso akhei binong. Laso ajoksi areng kelok akhei atum pen setame Sixth Schedule ajakong nangpiponlo. Athe Karbi akhei atum ke hako phisar phusar ahut pen setame inglong arlok langroi langjeng along pensi methang ahem arit kachelanaji aphan inglong arit along sok, nempo, hen phurui pen danglok thesere thekumbong cho-arche pensi hem rit chelana bomlo. Lasonsi Socheng Dhenta constituency keparlo jasemet hako pen kedo inglong arlok ahabar Ruipilangso arat atum abangke nonpu anta hako ateng hako amangsi dobomlang. Lang-ik senang alanglitum inglong arit sai kachotiki aphuthak. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an, pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak jasemet Socheng Dhenta constituency keparlo pon jasemet inglong arlok kedo a-Karbi arat atum alongsi dolo. Nelitum jasemet pini Karbi Anglong Live pen kenangsot abirta nelitum paklang pon kangtung abangke ning karong abirta. Ning karong abirta abangke lalo. Aningkanvang ason thakthaksi ilitum so Karbi atum abangke inglong arit chotiki pen loksi voreng avarsai avedet tangdetlo apot, council abangke cholangledetlo apot, alanglitum hako ateng pensi dak Ruipilangso athoi atum sitame alanglitum inglong arit sok chotiki pensi hem chobochelo, lapusonsi aningkan kangthim kangthim vangbomlo. Neli penang asengkan apharman labangso sok chotiki along nelitum Karbi Anglong Live pen nangkahumri athepi ke lalo. Langtha lahai asok, lahai asok amen pilo? Chubok. Chubok lo lake, chubok ta ejon adon don do, langtha neli jon adon pulote penang ke la-an asok kemelo, nahok le lang ta lirtir taran pinlo asok keme. Imu along, imu alongsi jo. Imu alongsi langtha. Achom, achom lang jo. Thepikpik anlo. Asok mepiklo, chorore un-e dak Ruipilangso arat atum lapen la hini atum do, la alanglitum ke ladak amandu dolo. Amandu alongsi alanglitum ingkian sitame chopangrenglo, lapen phurui sitame lapusonsi hako kedo atengsi alanglitum dobomlo si ani atum aphan lamthe si arju pona. O, ni ente kosonlo pen, aningkanvang ta nangtum lason sok chotiki jasemet chubok asok me-o ma? Me-o, anke em hapre si long pensi 20 mun. Pini 20 mun thap kan me. Oh, la-an do, oh, la-an dopo. La-an dopo. 20 mun sose. Sose ma? Ene ke em 10 mun. 10 mun churi si long e. Acha, acha. Anke em kosonlo adang pen rot et rim et abang ke abahar ke bahar phokep throkep ah. Oh. Hapre si long pen. Ante labangso asok nangtum konatlo chojor cholang ahin ke? Oh, chojor cholang mane nalo nanglitum hithi ponpon ke? Parokha. Parokha si ponpon. Parokha Dengong. Ante nanglitum la chubok pen kaprek kopipi asok lo nangtum ke nongnong ke? Sumpho. Anke? Anke em bara. Anke? Chubok bara. Anke? Anke em chubok, anke em chubok ajuhap ah. Oh, lahai le di. Oh. Anke chubok ta em mai, kosonlo, bongthu sanglok puso chubok amen ke. Oh, ante kosonlo la inglong nangtum ladak jupani jupadap ta nanglitum ladak nanglitum arit chehon nang nang. Labangso arit kechehon ahut kosonlo pini api dhoro, inglong aphak punon mate habit ingnar punon latum ta vangvang ma? Ahut adak pen vangbom setame nangpalele, pale abang ke. Nangpalele di? Arnam dokok po, setame lahai abang ke nangpalele. Asi mo nangpale-ik det nap ya si non hon-ikbom he. Oh. Alanglitum ke lapusonsi dak inglong arit kedo along abang alanglitum lasonsi, jo lapu lake ingkian lo, ingkian setame alanglitum chopangrenglo, lapen lasonsi chojor cholang ahin pen. Lapen alanglitum jo lasonsi api ta lasonsi alanglitum chopangrenglo, lake alanglitum inglong labangso ahongplang lo alanglitum, ladaksi alanglitum boha kedo lapen jak jo ani setame dak therang thakbom, labang ke kopi atherang lo? Lake pini. Pini. Pesar pi pini bro. Kesarpi apini lo lake. Kesarpi apini lo di. Kapaklang pon ni he. Oh. Laso pi lo. Anke longle phar bathan dong ahi. Ahi abang ke longle phar iklo. Oh. Choro re un-e alanglitum nimarli atum aphan. Athema alanglitum dak mandu along kedo sitame alanglitum aning cheparong bohong lapen lasang lalo la langtha asok ta mepik apirthe pen masi asok mepik an penang asengkar. Choro re un-e dak Ruipi Langso inglong kedo Karbi arat atum la-an kachepaduk alanglitum. Alanglitum ke contract pada chinidundelo, business pada chinilo, alanglitum ke hako Karbi atum kedo kethak laso aron atang masi alanglitum dolo. Amena sok chutuki lo, sok chutuki along bonghom thoithe pen chenglok alanglitum penang an ali sitame alanglitum chetheklongbomlo si. Non mat ke Denrong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.